Kardom TK News kelang arat do-an aphan tame. Pini ne non kedo dak Rongmonjir pen Gitashram kacheleng atovarpi alongsi do. Lasi labangso atovar kaselam le ke aningkan dolo pusi nelitum birta long, lasi rat atum pini an kesung dolo, arve janglo pulote ladak kedam kevang kesung atum tame nangchethanlo inut banghini, lasi jo lang tame. Diphu town along pen, town along malo, helo ta kali, tame tovar abang lason heno ang anpin apot nangli laso aputhak pilo pu-ikji ke? Neli puji abang ke alanglitum mati choningri ingtunglo, jasemet non 26 BJP haidet nangji pu akemang along, alangtum akemang ateng pen chunlo. Lason thot kechun, alangtum kematha kechun ateng pen rat atum akar-i, rat atum aphan kachechak ateng pen pechun nangpo, labang lo he. Neli pen puji abang ke, pima alangtum abang ke development nangpo, peace nangpo, halaso slogan pensi alangtum election hailo, halaso slogan ateng pen alangtum kam keklem nangpo, labang lo he. Lapen BJP asorkar abang ke corruption durniti mukto, mate chopanglim abang avedet nangji. Lasi kechopanglim avedet nangji pulo tangte kam keklem ta lason thotsi alangtum paklang nangkokpo. Lalo ta kechopanglim pu angthek avelo. Seta inglong ta ketangte, inglong ta keplengple, development amen pen tangka abang ke vanpiklo ba vanpikpo. Seta akam abang avedet pute chokdetpo. Lasi neli pen kipu nangji abang lahelo. Ajale pudamoi Diphu town pen kilometer 1 ra chitim an bak kedoji bisi le do ta. Laso adim along an non la neli non dambom mate non nanglitum nang-arjudunbom ke lake Gitashram Road lo. Lasi laso an Gitashram Road ke lake pini pen chole kedo kalilo laso road ke. Mentune ajuk mesi Gitashram road ke kedolo. Lapen ladak ke kadokave ta theklonglo laso atovar abang ke, kedam longle abang komlo. Athe Diphu town pen kilometer 1 ra chitim si bisi le do ta dochotji mati di. Laso adak nanglitum mata non pherangke atum ta theklonglo. Seta laso atovar pini anta mesen chehela longle pila. Laso atovar abang mesen. Ha mentune pen ta mesen atovar puke chehela si chehela longlang, non ason langbung langplet, dong phuruk muruk. Arve janglo pulo tangte, arve thepiklo pulo tangte, arve kethe ke laso atovar ke chelatlo. Hapu Piri market pensi pakek nangji. Laso tangte kesung si laso atovar nangmanlo. Tangte laso atovar ningkan ko-an bak dopo? Selam le. Laso ning, laso atovar ke ning bonai le pilang, mentune pen ta. Bonai le pilang. Aphrang ko mentune la black topping bonailo. Laso pen aphi abang ke thang keklem thang le pilang. Aphrang mane la Congress sari buk tum. Hoi. Sang se la.